Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka tasyakuran rantau Korea jelang 1 abad Nahdlatul Ulama, sekaligus pelantikan pengurus ranting GP Ansor Sambi Boyong Sambi opo kuwi ndasmu nutupi kok Kang. Sambi Robyong, Kecamatan Sumber Jengkol, Gempol, Kabupaten Tulungagung. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Tulungagung rahimakumullah. Makan jagung, minumnya susu. Orang Tulungagung, I love you. Atas izin Allah, malam hari ini kita semuanya dipertemukan di satu tempat yang menurut informasi dari hadis yang saya baca, tempat-tempat seperti inilah yang dimaksud dengan taman surga. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, "Idza marartum biryadil jannah farta'u." Ketika engkau melintasi taman surga, singgahlah. Kemudian para sahabat bertanya kepada Nabi, "Nabi, kita masih hidup, kita masih ada di dunia, adakah taman surga yang ada di dunia?" "Wa ma hiya khilaqud dzikri ya Rasul, wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah." Apa yang dimaksud dengan taman surga di dunia ya Rasulullah? Jawaban Nabi Muhammad adalah khilaqud dzikri wa majalisul ilmi. Yang dimaksud dengan taman surga adalah majlis dzikir dan majlis ilmu. Bedanya besok kalau Anda lihat kiai, lihat nabi, lihat ulama di surga, nggak ada yang wirawiri moto di depan kiai. HP ini cross gaya. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mau cerita betapa bangganya saya jadi orang Indonesia. Saya kemarin sempat meninggalkan Indonesia 20 hari. Tanggal 30 November saya umroh Makkah Madinah. Tanggal 5 Desember saya terbang ke Amsterdam Belanda. Tanggal 10 saya terbang ke Perancis. Tanggal 14 saya terbang ke Doha, Qatar. Puncaknya tanggal 18 saya menyaksikan final Piala Dunia. Walaupun jagoan saya kalah, Brazil. Saya bukan mau cerita itunya Bapak Ibu. Yang saya ceritakan adalah kenapa saya bangga jadi orang Indonesia. Walaupun tentunya banyak hal yang harus kita perbaiki. Saya lebaran kemarin juga pas umroh akhir Ramadan di Mekah. Saya menyengajakan diri seperti apa suasana malam takbiran di kota Mekah. Ternyata mahal-mahal saya bayar umroh akhir Ramadan, pengen tahu suasana kota Mekah di saat malam takbiran. Ternyata yang saya bayangkan tidak seindah faktanya. Tidak ada satu masjid dan musola pun yang melantunkan takbiran seperti di Tulung Agung. Coba Anda bayangkan kalau di Tulung Agung malam takbiran, Pak, Masya Allah.
festival takbir. Ngalor ngidul anak-anak Ansor nguripke mercon. Bar. Mosok Banser kaget. Kowe minggir cuk, nggo wedange lho, kowe minggir. Di absen, degan, tisu, buah, pemeneh, air mineral, pokari, kasih mburi apa? Gentong, sing gawa baki jenenge Wiyono. Gila kopi sakmene tak ombe lak mencret. Iki cangkeme kiye apa cangkeme sapi kaya gitu. Kayaknya sepanjang sejarah saya ngaji baru di sini kopinya paling besar. Begitu saya ngelirik ke sana wajar besar, di sana ibu-ibu gemuk-gemuk. Sama kau wateng kabeh to yuyu. Begitu meriahnya suasana takbiran di Indonesia di semua tempat. Bahkan kita mendengar suara takbir dari satu masjid ke masjid yang lainnya. Suaranya syahdu, romantis. Bahkan banyak orang mendengarkan takbiran menangis. Apalagi janda baru. Begitu saya ke Mekah Pak, ternyata nggak ada sama sekali. Akhirnya saya memutuskan keluar kota Mekah. Saya masuk ke Ajiziyah, pusat perkotaan kota Mekah. Nggak ada orang takbiran. Saya datang ke Arafah, ke Jabal Rahmah, nggak ada orang takbiran. Saya datang ke Mina, nggak ada orang takbiran. Ketika kemudian saya bertanya kepada orang Arab, loh kenapa nggak ada takbiran? Pak, takbirannya besok pagi setelah adzan subuh menjelang sholat id selesai. Jadi kalau Anda kemudian mengatakan apakah Indonesia ini tidak islami? Lebih islami dibandingkan kota Mekah ketika malam takbiran. Lebih islami. Fakta-fakta lain nyuwun sewu. Kenapa saya bangga jadi orang Indonesia? Anda nggak mungkin menemukan pengajian model haflah seperti ini di Arab Saudi. Satu-satunya model pengajian mereka adalah jawiyah. Jawiyah itu apa? Kajian di sudut-sudut masjid. Maka Bapak Ibu yang belum pernah merasakan ke kota Makkah dan Madinah, saya doakan mudah-mudahan Bapak Ibu segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah cangkem kurung rampung kowe wis amin. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umroh. Cangkemnya kesusu kok. Sehingga kemudian apa? Hari ini kalau ada pihak-pihak yang mengatakan Indonesia itu tidak negara Islam, benar. Tapi Indonesia sudah sangat islami. Maka disinilah kemudian saya bangga menjadi warga negara Indonesia. Pengajian, khusyuk, tahu-tahu bakul es jeruk liwat, itu hanya di Indonesia. Santai banget kaya orang duwe dosa belas ya. Ki cah ngendi kowe iki? Nah, maka kemudian hari ini tugas Ansor Banser. Saya melihat adanya pihak-pihak yang tidak nyaman dengan keberagaman yang ada di Indonesia. Padahal sudah menjadi sunnatullah kita berbeda. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabail.
Dan betapa bersyukurnya saya jadi orang Indonesia, Bu. Saya kemarin dari Doha, Mas. Saya tanya sama orang Doha, penduduk Doha itu aslinya berapa? Cuman 400.000, Pak. Penduduk Tulungagung itu berapa? 1 juta lebih. Mereka orang Doha itu penduduk aslinya hanya 400.000. Dengan pendatang sekitar 2,7 juta. Dan Anda tahu, Liga Arab itu ada 22 negara. Mereka dipersatukan dengan bahasa yang sama, tetapi tidak mampu hidup di satu negara yang sama. Makanya Liga Arab terpecah sampai 22 negara. Bahasanya sama, tidak bisa hidup di atas satu negara. Coba kita lihat Indonesia. Saya mau tanya sama Bapak Ibu, kira-kira di Indonesia ada berapa bahasa, Bu? Berapa bahasa, Bu? 726 bahasa. Dari ujung Banyuwangi sampai ujung Kulon Jawa, sama-sama orang Jawanya, bahasanya berbeda-beda. Di ujung timur, iki kewan apa meneh? Cerutak men loh ini. Di ujung timur ada Banyuwangi. Di sana ada bahasa Osing. Kebetulan saya tidak asing dengan Banyuwangi karena saya dulu tirakat di Alas Purwo. Bahasa mereka apa, Pak? Son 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 son. Son sembur semiki. Mas yo tak udan jero ati ana suarane ra ana wujute ento jenenge. Banyuwangian. Nyebrang dikit, 1 Propo kabupaten sudah terpengaruh dengan bahasa Madura. Durmak Boabu. Saya kemarin baru mengumpulkan 200 gus-gus Madura di tengah laut, nyebrang dari Surabaya ke Madura. Bahasanya sudah beda lagi. Ada orang Madura di sini, Pak? Enggak ada. Bahasanya sudah beda lagi, Madura. Nyebrang dikit ketemu Kota Pahlawan, Surabaya. Sama-sama bahasanya, Bu, dialeknya berbeda, agak kasar dikit. Diancok, itu Jawa Timuran, Surabaya. Saya kemarin ditanya wartawan pengajian di Tugu Pahlawan, ditanya, kok Gus Miftah sering bilang dancok? Iya, dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Jangan sampai dancok diaku-aku oleh orang Malaysia. Makanya saya harus melestarikan dengan mengatakan dancok. Karena semakin sering saya ngomong dancok, berarti Malaysia tidak berani mengklaim dancok sebagai miliknya. Loh, saat ini Malaysia nopo-nopo diaku toh, Pak. Batik diaku, keris diaku. Terakhir apa, Pak? Reok diaku. Bisa jadi satu saat dancok juga diaku. Makanya saya pertahankan. Kok Gus Miftah ngomong dancok fasih? Iya, karena saya tahu ilmu tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Bahkan makhorijul hurufnya pas. Kadang-kadang saya ngomong dancok, Mas, pakai ikhfa, dancok. Surabaya. 726 bahasa, Pak. Ke barat dikit ketemu Jogja Solo. Bahasanya halus, orangnya halus kayak saya. Ayo, saya kira jenengan ngomong Gus Miftah kasar. Aku tak takon. Ibu-ibu kali bojone basa napa mboten? Mboten. Kula kali bojo kula basa, Pak, Bu. Ora percaya ansor maca WA aku karo bojoku. Saya tak takon ning awakmu, ning HP-mu jenenge bojomu sapa? Oh, tergantung, Pak, tergantung berapa tahun pernikahan. Baru menikah bidadariku. Wah, 5 tahun menikah, satpamku. 10 tahun security, 15 tahun Israel tak kandhani. Lah aku ora buraku wani buka-bukaan. Gus Miftah nulis jenenge sapa bojone ning kene. Oh, saiki delok le. Bojoku ning HP jenenge sapa? Diwaca sing banter. Ibu negara. Oh, ibu negara. Siapa ngerti aku jadi presiden ya ta? Kan minimal saya aku presiden para pendosa. Coba aku lah WA karo bojoku, basa apa ora diwaca kuwi.
Dahar nopo hari ini? Loh, basa karo bojoku. Lah kowe ketemu bojomu, ya Allah, ayo Pak madang, ya Allah. Pak pun badok matamu kuwi, pun badok. Aku basa, Bro. Wong kula niku matur kalih santri mawon kula basa. Kula niku lak kasar niku lak mung gaya mawon, acting mawon. Asline kula halus tak kandhani. Bu, basa mboten? Ngene wae. Umpami jenengan kula ajak ndonga, bar ndonga niki jenengan iso basa karo bojone. Kersa napa mboten? Sing jawab kersa ki goblok tak kandhani. Kudune jawabane purun. Kula purun jenengan kersa. Mila lan jenengan nyuguh tamu ngoten niku nyuwun sewu monggo Gus dipun kersakaken. Mila kat mau ora tak ombe soalé dereng dimanggake. Monggo Gus. Lah, kuwi cangkeme sapa kok ora ono? Endi sing ngomong? Oh, tukang kendang. Wong sing nyuguh ansor kok sing manggake tukang kendang. Monggo dipun kersakaken. Dadi nyuwun sewu, hakikat basa niku mulyake wong liya, mboten mulyake awake dhewe. Dadilah kula dugi mriki bahasa kula napa? Kula sowan. Aja kowe mbasake, kula alhamdulillah saged rawuh mbahmu. Kula sowan jenengan rawuh. Kula badhe matur, kula badhe ngendikan niku salah. Mila jenengan kula takoni, kersa napa mboten, Bu? Jawabane, nggih kula purun. Kersa niku jenengan, ya wis, ya ndonga bareng-bareng. Bar ndonga niki ibu-ibu mulih langsung saged basa kalih bojone. Sing lanang mendel mawon. Mengke dongane yen pun rampung jenengan ngaminke sing banter kalih kula. Ibu-ibu ndonga kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggon-gon wong ndonga iki tangane diangkat malah nyangga uang iki ngopo ya cah kae. Kamu terpesona dengan ketampananku ya? Atau jangan-jangan kamu janda? Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan sawangsule kula keng pengajian menika kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa, kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang, amin Allahumma. Mang titeni. Kok seminggu meneh ibu-ibu sumber sambi robyong cangkeme merongos. Niku berarti mergo ora basa karo bojone. Bu, amin Allahumma. Iya kakak. Ngopi dhisik Dan. Ngopi Dan. Oh, ora disuguh. Maklum ora urunan. Ya Allah, Pak bin Mak sabarane lemune wetenge ge Allah. Aja lemu-lemu Dan. Mila lah polisi lah ono program diet. Soalnya polisi pernah membaca survei di rumah sakit Yogyakarta. Ada sebuah survei di rumah sakit yang mengatakan bahwa wong lanang wetenge gede biasane manuke cilik. Nah, adane. Cilik manuke gede wetenge. Lah wong wetenge gede manuke cilik, Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke niki Pak Lurah, manuke gede. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula itu sering ditanya begini, apakah ajaran ngomong basa lak cara Jawa niku? Niku teng Al-Qur'an enten dasare Gus. Oh ana banget. Jawa niku Islam banget tak kadang. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada.
Perkataan yang baik dan penuh maaf itu lebih disukai oleh Allah daripada sedekah yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Jenengan matur sing sae karo bojone niku luwih apik tinimbang sedekah ora ikhlas. Mula praktek mawon. Kula niku ajeng telepon, video call, SMS-an, WA kali bojo kula ora tau ora basa. Awale bojo kula ora iso basa, padahal tiyang Yogya kula tiyang Lampung. Mbah kula niku lak Lampung. Nyuwun bapak kula niku lak Lampung. Ning mbah kula Ponorogo. Begitu kula rabi kali bojo kula ngomongnya kasar nih kok. Sing basa kula. Ayo Pak Lurah, bojomu basa ora? Ora tenane ra. Nggih. Nggih abot. Nggih. Ke barat lagi kita dipertemukan dengan satu daerah Banyumasan, Ngapakiun. Bahasanya blekoduk. Bahasa Ngapak. Ke barat lagi ketemu Sunda. Sing lucu tiang Ngapak mlebu kampungnya tiang Sunda. Begitu masuk kampungnya orang Sunda nyuwun sewu ngidak telek. Wong Ngapak takon kali wong Sunda, "Taine siapa ki?" Dijawab kali tiang Sunda, "Iya mah taina urang." Urang cara wong Ngapak kali wong Sunda niku lak beda. Cara wong Sunda urang niku orang, cara wong Ngapak urang niku udang. Akhirnya dijawab, "Taine siapa ki?" Kali wong Sunda dijawab, "Iya mah taina urang." Wong Ngapake ngamuk, "Inyong ra percaya, masa taine urang gedene sekiye?" Ke barat lagi ketemu Jakarta, bahasanya Betawi. Yang pengen saya sampaikan bukan itu Bapak Ibu. 726 bahasa yang ada di Indonesia. Ternyata apa? Walaupun kita berbeda bahasa, ternyata kita bisa hidup di satu negara yang sama, namanya Indonesia. Kalau kemudian kita kembali kepada Al-Hujurat, bukan hanya perbedaan bahasa yang ada di Indonesia, tapi juga perbedaan suku, budaya, bahkan agama. Maka kemudian apa? Ketika kita berbeda dalam banyak hal, berbeda bahasa, berbeda suku, budaya, agama, maka kerukunan itu menjadi sebuah keniscayaan. Nah, tugas kita bangsa Indonesia hari ini adalah menjaga kerukunan. Makanya nyuwun sewu, setiap akhir Desember niku cah ancor ya. Kula kadang-kadang ki mikir rampung-rampung. Selalu saja Indonesia itu disibukkan dengan perdebatan yang remeh-temeh. Contoh soal hukum mengucapkan selamat Natal. Sing siji haram, sing siji boleh. Bahkan tadi malam nyuwun sewu, kula niku lak nyampe Indonesia baru tanggal 22. Tanggal 23 kula langsung mangkat ngaji. Pas Natalan dari Bojonegoro kula teng Medion. Saya telepon sama teman-teman polisi. Kebetulan Gus Miftah ini AKBP, aku kiainya bapak polisi. Meneng kowe, wis dolanan HP iki cah lemu iki. Aja HP-nan wae to, Ndan. Tak gembosi wetengmu lho, Ndan. Saya telepon begini dan sama kanca-kanca polisi. Pak polisi, Pak tentara. Aku ki seneng banget. Begitu Natalan, polisi, tentara, bahkan banser jogo gereja. Itu menunjukkan apa? Toleransinya tinggi. Tapi di satu sisi saya itu sedih. Sedih napa Pak Lurah? Kula niku isin. Ngopo kanca-kanca Kristen Katolik pengen dadi wong apik kelawan sembahyangan ning gereja kudu dikawal polisi, tentara, banser secara besar-besaran. Satu sisi saya bangga, toleransinya bagus. Tapi di satu sisi saya ngelus dodo. Kenapa? Mereka beribadah di gereja harus dikawal polisi, tentara, banser. Karena mereka khawatir dengan keamanannya. Kalau mereka khawatir dengan keamanannya, berarti logikanya apa? Mereka niku nyuwun sewu ora percaya dengan mereka beribadah di gereja bisa nyaman. Makanya butuh dijogo. Kula niku isin maca berita teng Bogor, ana wong Kristen duwe omah, sembahyangan ning omah digeruduk orang-orang di sekelilingnya. Di demo. Isin kula napa? Lah jenengan tindak teng pondok kula, 60% tetangga saya Katolik. Selatan rumah saya pendeta, utara rumah saya kuburan. Dan subhanallah, seumur hidup
saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan. Nyuwun sewu Pak, kalau pengajian malam minggu pahing seperti besok malam tahun baru di pondok saya, yang hadir jamaahnya seperti ini. Depan rumah pendeta, orang-orang Katolik niku kebak parkir, kebak jamaah yang datang ke pondok saya. Dan mereka mengatakan apa? Monggo Gus mboten napa-napa. Kita beribadah seperti ini. Orang Kristiani nggak ada yang protes. Lah ngopo wong Kristen salat ning omahe dhewe, sembahyang ning omahe dhewe, kok wong Islam dadak gruduk ora trima. Kula isin. Ayo, saiki logika terbuka mawon Mas. Kapan pertama kali Banten jaga gereja? Niku zamane Gus Dur dadi presiden. Yang perintah adalah Gus Dur. Lah kula kalih Gus Dur manut, soalnya napa? Gus Dur niku wali. Bahkan wali ke-10. Teng Indonesia niku wong sing ora iso ndelok mripate atine padang mung loro. Siji Gus Dur, nomor loro si buta dari gua hantu. Jenengan ngerti Pak, sing digendong kali si buta dari gua hantu ke sapa? Saiki dadi tukang syuting. Iki cahe ning kene. Oh, kayak munyuk ding ya lali aku. Sehingga nyuwun sewu, awake dhewe itu tersindir dengan keras Pak. Ngopo kanca-kanca gereja ibadah Natal njaluk dijogo? Karena mereka khawatir dengan keamanannya. Coba hebatnya Banser le, kasus Pasuruan. Anggota kita mati meluk bom. Dan lucunya apa? Yang memasang bom diduga wong Islam. Apa awake dhewe niki ra isin? Kita bisa beribadah dengan nyaman. Kenapa mereka tidak bisa beribadah dengan nyaman? Saya bilang begini, Gus minta mengucapkan selamat Natal. Iya, saya mengucapkan selamat Natal. Kalau Gus minta mengucapkan selamat Natal nanti kafir, sopo sing kondo? Gampang men, gara-gara kula ngomong selamat Natal dadi Kristen. Nyatane wingi tanggal 10 November saya mengucapkan selamat Hari Pahlawan. Saya juga tidak menjadi Avenger. Wingi ana bocah jomblo datang ke nikahan, mengucapkan selamat menikah, nyatane jomblo ya ora rabi-rabi. Jadi ora gampang Pak, awake dhewe dadi kafir niku ora gampang tak kandhani. Mosok Gus Miftah ceramah ning gereja kelingan rali tahun 2021. Begitu keluar dari gereja, Miftah kafir. Kenapa? Ceramah di gereja. Bagaimana Gus dibilang kafir? Enggak masalah. Terus syahadat lagi. Rampung toh. Miftah kafir, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ayo, saya kita taruhan wong sakmene mbane. Siapa yang paling banyak mengislamkan, memualafkan orang dari sekian banyak yang hadir? Siapa yang berhasil mengajak orang masuk Islam atau mensyahadatkan orang non Islam menjadi Islam? Jawabannya mesti Gus Miftah. Jenengan tahu berapa orang yang saya mualafkan atas izin Allah? 230 orang. Kula wingi ngaji teng Prancis, ngaji teng Malang. Ono tiyang Prancis video call asisten kula. Dia bilang apa? Sampaikan ke Gus Miftah saya mau menjadi mualaf. Padahal nyuwun saya undan, saya tidak pernah ngajak orang untuk masuk Islam. Pertanyaannya, kenapa orang-orang itu mau masuk Islam, Bu? Ketika mereka kita tanya, jawabannya adalah karena Islamnya Gus Miftah itu asik, enjoy dan menyenangkan. Sehingga nyuwun sewu, kita jangan menjadi pribadi yang intoleran. Bagi saya orang Kristen itu mitra. Saya mendorong jenengan jadi orang yang baik, taat, soleh. Dengan cara apa? Ibadah ning masjid. Sebagai tetangga saya mendorong orang Kristen untuk menjadi orang Kristen yang baik, taat dan soleh terhadap kekristenannya. Apa gue? Apa le? Iki horor pengajiane iki. Ana ula. Ana apa cah Banjar? Cah Ansor. Pak Willy, Pak Polisi, ana ula lho Dan. Nah, karena apa? Kalau orang Islam baik, orang Kristen baik, maka Indonesia akan damai. Karena selamanya kita bertetangga. Maka Pak Lurah, kita sampaikan kepada kawan-kawan Kristen,
Wahai kawan-kawanku Nasrani, berbahagialah dan rayakan Natalmu dengan berbahagia, sebagaimana aku orang Islam merayakan Idul Fitri dengan sukacita. Itulah Indonesia. Bu, pengen boten rahmati Gusti Allah mudhun kagem awake dhewe. Pengen boten jenengan pikantuk rahmati Allah. Ternyata miturut Kanjeng Nabi, cara ngedunke rahmati Gusti Allah kelawan dadi kawula sing rukun. Kula wene contoh sing gampang. Kula badhe ngundang jenengan selamatan. Begitu saya datang masuk halaman rumah jenengan padu karo bojone. Umpamane kula ajeng sowan Pak Lurah, ajeng kula aturi gendurenan teng omah kula. Begitu kula teko halaman omahe Pak Lurah nembe padu kali bojone, dionek-onekke kali bojone. Kowe karo bojomu wani apa ora Pak Lurah? Luwih galak jenengan apa bojone? Mesti ora mungkin galak kowe rupamu. Sak gagah-gagah wong lanang iki mesti kalah karo wong wedok. Mbok Pak Polisi Pak Willy lho wetenge gede. Ketemu bojone, "Kik aku ya heeh." Sak pinter-pintere kiai le digetak bojone goblok dadak tak kandhani. Contone kowe ngomong aku tak ajar. Kula niku jarang padu, jarang gelut. Soalnya napa? Kula jarang ning omah. Kula niku mangkat pengen ngaji tanggal 23, mulai sok tanggal 30. Langsung kula mangkat teng Jakarta. Dadi urip kula niku alhamdulillah Bu napa-napa cukup. Kurangnya mung siji, kelon. Ora tau kelon aku. Nambah mbahmu ngawur. Jarine cancor mbok rabi melih Gusti yang Tulung Agung. Sorry Mas. Saya tipe suami yang setia. Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya harus ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Mau didelok bojoku modar aku kok. Nah. Piye carane dadi wong sing teroran sing rukun? Ayo selawatan dhisik men ramungan mangan cah kuwi. Ayo le selawatan le. Wah. Mbake apa iki penyanyi? Rondo. Oh dereng. Ayo le. Bapak Ibu ngersake lagu napa? Jero lagu napa? Mangku Purel. Mbak E sana ibu-ibu minta lagu apa Bu? Joko Mangku Purel matamu sik to. Masa iya wong kene ngerti Mangku Purel barang iki? Mangku Purel. Ya apal iki. Nganjaluk lagu napa niki? Joko Tingkir? Joko Tingkir versi selawat. Ya, yes, versi ini Gus Miftah. Ya. Kalau niki mungkin ngaji sing kedua teng bundi nika. Kauman. Mungkin bintang tamune Cak Percil. Percil niku lak bocah kula. Di demo gara-gara nyanyi lagu Joko Tingkir. Percil nangis telepon kula, "Bah, kula dionek-onekke gara-gara lagu Joko Tingkir." Lah ngopo le? Katanya lagu Joko Tingkir menghina Joko Tingkir. Sing kandha sapa? Ora aku. Saiki menghinane teng pundi? Jal didelok alon-alon. Joko Tingkir ngombe dawet. Salah teng pundi? Salah teng pundi? Napa ngombe dawet niku salah? Ora. Soale zaman Joko Tingkir iki anane mung telu le. Kopi, degan karo dawet. Dadi lak Joko Tingkir ngombe dawet kuwi wajar. Sing salah ki lak Joko Tingkir ngombe boba. Kuwi salah. Soale zaman Joko Tingkir urung ana boba. Alah Pak Lurah ora ngerti boba takon kancane iki lho. Lurah desa. Boba ora ngerti iki lho. Takon ora boba ki apa? Katanya Pak Lurah kurang minum, tak kayak pokari Pak Lurah, ini Pak Lurah. Ki baru iki lho aku pengajian Lurah takon, boba ki apa? Ragaul blas Lurah iki. Lah semoga-moga Pak Lurah panjang umur. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Amin.
Pun go Joko Tingkir. Ngombe dawet yo ora apa-apa. Awakmu ten ning Purworejo apa ora? Lan jenengan tindak Purworejo ngulon meneh ning Kebumen, kuwi ngliwati jembatan. Ana bakul dawet jenenge dawet ireng jembatan butuh. Karo bakule disingkat monggo pinarak teng dawet ireng jembatan butuh. Disingkat dadi jembatan butuh. Loh, Pak Lurah, jembatan butuh disingkat dadi jembatan butuh. Ora wani aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, senajan to kula gerok watuk selawatan kok. Betul HP napa mboten? Jal HP-ne diuripke. Tak ndelok wong kene HP-ne kaya ngopo. Alah-alah kayak flash redup mesti cross. Makin mawon sing lagune wong NU mawon mengke nggo HP saiki ora usah. Saiki seneng-seneng dhisik. HP-ne mengke mawon lagune wong NU. Shallu ala Nabi Muhammad. Kuwi ikine melodine tok awakmu, aja orjinan, aja kaya penyanyi dangdut. Ya, aku kiai udu begenggek ya. Mbak ngiringi nganggo mic. Caramu nyekel mic piye ndelok? Wah, kula niku mbedake rondo karo gadis cukup dari carane nyekel mic. Nah, lak gadis biasanya ngoten iki. Masih zizi. Mbake kae le ngomene le. Rondo gitu. Nyekel mic kok ngomene iki lho. Ya ngene lho, Nduk. Pak Lurah nyekel mic pripun Pak Lurah? Tangan loro. Ya Allah. Selawatan ke? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah tawassalna wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Bareng-bareng salatullah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah lil badari ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi ditanam di pinggir kali. Ayo dekatkan iparkan hati demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah tawassalna bibis wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Ngene wae diganti. Pas aku siir, awakmu kendange tok wae. Ben cetha. Aku pengen garapi muslimat, fatayat, ansor. Kowe rabi le? Wis rabi wo, iki lho Gusti Allah ki adil. Rupa kaya ngene payu iki.
Nggih Gus nggih. Lho, lah anake Nabi Adam malah keren lho. Lah sing lanang kuwi ganteng, sing wedok elek. Lah sing lanang elek, sing wedok ayu. Kan rupamu nganu Gus. Berarti bojomu ayu. Amin Allahumma amin. Kan melora ganteng berarti bojone oh ayu bojone Pak Lurah. Bojone Pak Lurah sing pundi? Ora mangkat. Oh ziarah. Wah bojone Pak Lurah ziarah. Ning arep makam ndonga muga-muga bojoku Pak Lurah rapi meneh. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Jalan-jalan di Kue jomblo? Kue jomblo? Oh ya wis, iki kue dhisik lah no. Lele. Wis sangoni rung? Sangoni rung? Urung. Ah kue wis lunas. Kula niku gadah kiai bola bali munggah kaji umroh. Niku ternyata amalannya mung siji Pak Lurah. Sholawat. Mila jenengan ngersake bola bali mangkat kaji, mang tambahi anggene sholawat. Lan jenengan tindak teng pondok kula, ketemu bojo kula mang takon, sedina bojo kula sholawat ping pinten? Minimal ping 20.000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jenengan saderenge sare minimal maca ping 1000, ora ngasih 30 menit rampung. Bojo kula niku 20.000 Pak Lurah. Tak keloni iki lho selawatan. Ayo Bun kelon Allah ala Muhammad sallallahu alaihi. Enak Bun? Heeh. Lah bojone Pak Lurah takoni, "Enak Bu kelon?" Kamu nanya. Go Pak Lurah takon meneh, "Kamu nanya ki apa?" Ndak aja lho Pak Lurah. Ndak aku ngaji meten kok takon boba ki apa. Berarti Pak Lurah niki tiange lugu tur apik, dongake muga-muga lurahe mlebu surga dhisik dhewe, amin. Mangkat bar pengajian, amin ya Allah. Wedi kula jenenge. Ora Pak Lurah. Pak Lurah jenengan tak kandhani iki. Insyaallah jenengan sregep ngaji gabung Ansor insyaallah selamat. Ayo Ansor selamat. Pokoknya kula ki niteni, kok ana lurah kecekel polisi, kuwi biasane dosane mung siji, nguntal dana desa tak kandhani. Muga-muga lurah mriki selamat, amin. Santai wae Pak Lurah, rasa wedi to Pak Lurah. Nah, saiki tugase Ansor pripun? Tugase Banser, tugase wong NU pripun? Supaya menjaga kerukunan umat yang ada di Indonesia. Bapak Ibu rahimakumullah. Yang pertama saya ingin menyemangati konco-konco Ansor. Le, konco-koncoku Ansor, sahabat-sahabatku kowe cah nom padha karo aku. Kan kita seumuran. Nah, kira-kira Gus Miftah umure pinten? 51 mbahmu kuwi ngawur. Kok aku tua banget. Pak Lurah yuswane pinten Pak Lurah? 45. Berarti Pak Lurah luwih tuwa saka kula. Tapi santai mawon Pak Lurah. Mati niku syaratnya ra kudu tuwa. Mati niku syaratnya ra kudu lara. Mila senajan Pak Lurah luwih tuwa tinimbang Gus Miftah luwih enom tinimbang Pak Lurah, bisa jadi yang mati Pak Lurah dulu. Lurahe langsung bisik-bisik karo tengene. Salah ngundang kiai. Kanca-kanca ngene lho ya, tak kandhani. Ini problem kita di NU, di kalangan anak muda seperti kita, terutama sing awakmu anake kiai. Kula matur tenanan iki. Dipun ngendikaken ngeten, wasyarrul alamina dzawul humuli fa idza fa'akhartahum dzakarul jududa. Generasi yang paling jelek itu adalah ketika ada orang hebat di hadapan matanya, dia mengatakan mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang wong iki. Padahal nyuwun sewu, di saat dia berkata seperti itu dia bukan siapa-siapa. Dadi sing diandalke sinten? Mbah-mbah nih. Mbahku mbiyen hebat. Sementara dia di saat berkata seperti itu, dia tidak punya kemampuan, dia tidak punya kompetensi, dia tidak punya prestasi. Tapi mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang cah iki.
Generasi yang hebat niku sinten? Generasi wa khairun nasi du hasabin qadimin aqama li nafsihi hasbang jadida. Iki baru top. Orang yang memiliki nenek moyang, wong tua mbah sing apik, tapi dia bisa berdiri sendiri tanpa harus mengandalkan mbah-mbahnya biyen. Kuwi baru top le. Mila aku paling benci lah ngomong nasab ya. Aku ki isin nak takoni nasab. Soalnya apa? Oh berarti Gus Miftah nasabe elek. Engko dhisik. Lah hitung-hitungan nasab, aku sampai mbahku nomor 18 aku hafal. Miftah Maulana Habibur Rahman. Ngapa meneh kae? Kok horor temen to pengajian ning kene iki? Oh kesuting raine ngantuk ngono to? Oh pinter gitu Kang, tukange sapa iki mau? Sinti Gendong Sibuta dari Gua Hantu iki mau lho. Kowe pinter le lak sing delongop cangkeme duwe iki di zoom le, shot ngono. Ngebon dak nek hitung-hitungane. Senajan to kula iki isin Gus, lah ngomong nasab. Miftah Maulana Habibur Rahman duwe bapak namanya Kiai Muhammad Muradi teng Lampung. Duwe bapak namanya Muhammad Usman, duwe bapak namanya Muhammad Boniran. Duwe bapak namanya Kiai Jalal Iman, duwe bapak namanya Kiai Karyonawi, duwe ibu jenenge Nyai Madarum. Apa meneh kae? Kok geting aku. Tukang syutingnya tak kuwekrek lho cah iki. Kowe iki lho. Ya aja sering-sering. Nomor piro iki mau wisan? Lali meneh aku, ngulangi meneh. Kowe sampai selamane tak ajar lho kowe. Dihitung le dihitung. Miftah Maulana Habibur Rahman, Muhammad Muradi, Kiai Muhammad Usman, Muhammad Boniran, Kiai Jalal Iman, Kiai Karyonawi, Nyai Madarum, Kiai Ilyas, Muhammad Besari, makame teng Ponorogo. Awakmu tau ning Tegasari Ponorogo, ana kiai makame wali ning kene Muhammad Besari niku mbah kula nomor 9. Muhammad Besari duwe bapak namine Kiai Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak namine Kiai Abdullah Mursad, makame ning Kediri. Abdullah Mursad duwe bapak namine Raden Demang. Raden Demang duwe bapak namine Pangeran Demang. Pangeran Demang duwe bapak namine Ratu Jekulo. Munggah meneh duwe bapak namine Sultan Trenggono, Raden Patah, munggah sampai Prabu Brawijaya. Saniki lak ngomong nasab. Bu, gagah aku, Pak. Tapi kula isine napa? Mbah kula Muhammad Besari duwe anak 9, nomor 7 namanya Kiai Ilyas, duwe anak 3. Salah satu anaknya namanya Hasan Besari. Muridnya sinten niku? Hasan Besari duwe murid namine Abdul Hamid. Abdul Hamid niku nama komplitnya sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Ana sing apal tak kei dhuwit 1 juta. Lah kula napa ngomongke nasab isin? Mbahku duwe murid kelasé kaya nyuwun sewu kaya Pangeran Diponegoro. Duwe murid kaya Rangga Warsita. Muridé Gus Miftah purel, begenggek, lonte. Kan aku malu. Senajan to mboten kathah tiyang sing saged kaya kula. Kula takoni Gus, kowe teng UIN wau, teng UIN Tulungagung. Kenapa Gus Miftah harus dakwah di sana? Kula jawab. Dalile ngeten. Kulla sayin idaka surorohuso ilal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Berarti nopo? Adab niku semakin oke semakin larang. Lah jenengan pengen dadi wong larang gampang, dadi wong sing sithik. Barang niku yen titik longko, yen longko antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah. Sing ngurusi londe jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai larang kok kiai londe. Goblok wong iki kepiye to ya? Ngawur. Gus Miftah kiai londe. Kiai larang. Larang ki lak ning kono le.
Lah ning sambi robyong ya ngerti dhewe murah dinyang. Untung ana cara rantau Korea. Olah Ansor ya ora mungkin, Ansor ora duwe duit to ngono. Lah kula wani branding larang, Gus. Terutama di pengusaha di pejabat. Kula sampai diaturke kali Gus Kausar teng daleme Yaidah Ploso le. Rampung Hall Ploso kula disowanke Gus Kausar teng daleme Yaidah. Abah Yai. Gus Miftah niki lak teng pejabat, teng pengusaha. Dadi kiai paling larang sak Indonesia. Ngono le, nggih. Pripun dawuhe Mbah Kiai? Jawabe Mbah Yai Din napa? Kudu ana kiai sing modele kaya Gus Miftah. Kula nyuwun sewu, Pak. Kenapa kula teng pejabat teng pengusaha BUMN niku kondang larang? Saya pengen menginspirasi anak-anak santri Nahdlatul Ulama bahwa wong NU itu bisa bersaing di kalangan atas. Awalnya napa, Bu? Supaya jenengan mantep mondoke anake teng pondok pesantren, Gus. Kula diundang pejabat pengusaha batubara. Kon ngaji sak jam. Sing ngancani kula penyanyi dangdut, nyanyi limang lagu. Rampung ngaji, rampung dangdutan. Penyanyi dangdut diamplopi 150 juta. Kiai sing ngaji sak jam lebih disangoni 75 juta. Sangune kula balekke. Pak pejabat kula rasa disangoni mawon. Lah napa Gus? Jenengan ki lucu. Penyanyi dangdut nyanyi 5 lagu mung buka titik jos. 150 juta. Lah kiai sing kon bangun moralitas bangsa dandani akhlak mok sangoni separone. Kula matur, kalau begini caranya nyuwun sewu. Anak-anak Indonesia semuanya bercita-cita pengen jadi artis dangdut, ora ono sing gelem dadi kiai. Soale artis dangdut luwih diajeni tinimbang kiai. Aku wani le ning pejabat. Akhirnya napa? Pejabatnya mikir, mlebu kamar kula diceluk, nggih Gus ngapunten kula sing salah. Apa yang terjadi? Subhanallah. Mulih artis dangdut nggawa 150 juta, Gus Miftah 200 juta tak kandhane. Loh kudu wani, Pak. Saya juga punya konsep. Waktu ngurusi wong miskin, fakir miskin, anak yatim piatu, pondok kula gratis ke kabeh. Subsidi silang. Loh, le, kowe jek kelingan ta video pidatone Gus Miftah sama Pak Presiden Jokowi, Investori Daily Summit 2022. 1 bulan yang lalu, Bu, diundang di JCC. Niku mboten acara pengajian, tapi pertemuan investor dunia di hadapan presiden, para menteri, pengusaha dalam dan luar negeri. Sing ceramah Gus Miftah. 7 menit ceramah di hadapan Jokowi, Pak Presiden. Ngaji 7 menit Pak Lurah. Mulai sangoni pira Pak Lurah? 150 juta. Lah ning sambi robyong murah karepe suwe. Jamaah ya ngono, ana kotak infak yo ora nyemplungi. Saya takon lan jenengan nggawa dompet. Dompete ana 100.000, 50.000, 1.000. Ana kotak infak. Sing mau cemplungke 100.000 apa 1.000? 1.000 Pak Lurah. Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000, pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk tak kekrek. Berarti tantangannya ke depan apa? Tantangan anak muda Nahdlatul Ulama hari ini semakin besar, semakin berat. Maka ketika menjadi pemuda NU, dia harus mengatakan innal fatama yaquluha anada. Pemuda itu yang mengatakan ini lo saya. Laisal fatama yaqulu kana abi. Bukanlah pemuda yang mengatakan ini lo bapak saya. Aku ikon mulai ning Lampung le, ngurusi pondok pesantrennya keluargaku ning Lampung. Saya nggak mau, Bu. Saya nggak mau terbayang-bayang atas nama keluarga saya. Kudu madeg dhewe. Mila nyuwun sewu. Kalau anak muda NU hari ini mau berkembang, ayo le jadi anak muda yang kreatif. Mila jenengan lihat awal pandemi 2020 kayak. Saya banyak ada acara tawaran TV, semuanya saya tolak. Guru saya dari Pekalongan, Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Beliau mengatakan apa? Le,
Lah kowe oleh tawaran TV kuwi jikuen. Lah napa, Bah? Lah saiki bocah NU ora gelem ning TV. TV kae dikuasai karo Wahabi. Lah kowe ora gelem ngaji ning kanca-kanca artis kae golek guru ya gurune Wahabi. Mila kowe kudu ngaji karo artis. Akhire kula gawe acara teng TV, MNC Group ngobrol bareng Gus Miftah. Kula saniki duwe acara anyar teng BTV. BTV niku dulu Berita 1, sekarang jadi TV nasional. Jalan dakwah Gus Miftah. Efeknya apa? Anak NU mulai dikenal di kalangan para artis. Mila jenengan ora usah kaget, lah artis-artis niku rabi biasanya yang memberikan nasihat Gus Miftah. Anang Asanti, Gus Miftah. Atta Aurel, Rabi, Gus Miftah. Deddy Corbuzier, Sabrina, Gus Miftah. Via Valen, Gus Miftah. Yeni Inka, Gus Miftah. Lesti Kejora, Rizky Bilar, bukan Gus Miftah. Ora yakin. Lah Rizky Bilar, Lesti Kejora niku jamaah saya, iya. Tapi pas nasihat pernikahan bukan saya. Tapi lucune napa sing duwe masalah Lesti karo Rizky sing cerewet wong Tulungagung tak kandhani. Lah wong sing laporke Lesti, sing dilaporke ya bojone Lesti, sing nyabut Lesti, kok sing sewot awakmu. Mila ana pribahasa napa sing lakoni adem ayem, sing nonton kakean cangkem. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasane jilbabe ijo. Endi sing ijo iki? Oh, kae. Sing jilbabe pink insyaallah luweh parah. Artinya apa? Ini ada keberanian Mas ngambil resiko. Orang optimis itu siapa? Orang yang melihat peluang dari masalah. Tantangan menjadi peluang. Akhirnya konco-konco artis yang dulu banyak ngaji ke Wahabi Pak, sekarang sedikit-sedikit udah ngaji ke Nahdlatul Ulama. Contoh, meninggalnya Dorce Gamalama viral. Kenapa? Karena Dorce wasiat pengen dimakamkan secara perempuan. Padahal Dorce niku asline lanang. Dorce niku lanang Pak. Namanya Dedi sinten lali kula. Akhirnya apa? Wartawan kados hotkeys, selebritas silit niku takon kula. Sing RCTI iki lho, setajam silit ya lho. Takon kula ngeten, "Gus, bagaimana dengan wasiat Dorce Gamalama yang pengen meninggal dimakamkan secara perempuan?" Sing ditakoni wong NU, Pak. Lah mbiyen mesti Wahabi, Pak. Jawaban saya apa? Annasu yamutuna ala ma asu wa yub'asuna ala ma matu. Manusia itu akan dimatikan sebagaimana dia hidup. Artinya apa? Dulu Dorce lahir laki-laki. Berarti kalau mati harus dimakamkan secara laki-laki. Alhamdulillah keluarganya manut li. Saya ditanya sama wartawan, emangnya apa beda Gus? Matine wong lanang karo wong wedok? Ya beda. Kain kafane. Lanang karo wedok beda. Luwih kandel wong lanang napa wong wedok, Bu? Wedok. Coba ansor lihatlah. Perempuan sudah mati saja masih boros tak kadane. Kain kafane luwih kandel tinimbang wong lanang. Mila saiki urip luwih boros wong wedok niku lumrah, mati mau wong wedok niku boros. Mila lawon jenengan tindak pengajian mriki jam 7, kira-kira dandane jam 3 tak kandhane. Beda karo Pak Lurah, simpel sederhana, kopiah siji, baju siji, sarung siji, bahkan mungkin rasempakan. Ora percaya? Bukan. Ayo. Cara salat jenazah isim domire beda. Lah sing mati lanang hada, sing wedok hadihi, beda meneh. Cara ndongake beda. Lah wong lanang mati Allahumma gfir lahu. Wong wedok mati Allahumma gfir laha. Lanang hu wedok ha, banci hu ha. Beda. Ini artinya apa? Gus Miftah melihat peluang dari sebuah tantangan. Dulu gak ada yang berani. Makanya kritikan saya nopo Gus, salah wong NU itu siji. Selalu saja wong NU itu rebutan ikan yang sama di kolam yang sama. Sehingga mengubyek wae. Dulu Gus Miftah ceramah di gereja niku sing ngonek-ngonekke mboten namung wong Wahabi, termasuk wong NU. Ternyata nyuwun sewu, begitu saya lihat masalahnya apa? Bukan masalah beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Niku Pak.
Sehingga kemudian apa? Saya lompat keluar. Wes, aku rasa ngurusi wong NU ora apa-apa. Tak ngaji keluar NU supaya orang-orang luar NU kenal dengan NU. Alhamdulillah, saat ini kula duwe pengajian rutin kanca-kanca artis teng Tower 99 bersama juragan MS Glow Mas Gilang. Karena kebetulan saya brand ambassador MS Glow. Glowing. Di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong komeng. Glowing Gus. Saya takoni karo konco, Gus ada nggak kriteria suami jahat? Ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Kuwi wong lanang rungokno. Nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Betul? Tenan. Piye-piye sing tak bilani wong wedok, mergo aku ora seneng karo wong lanang. Ingat Gus, perempuan itu suci seperti sajadah. Karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Maka bagi Pak Lurah semakin banyak sajadah semakin baik. Betul Pak Lurah? Pak Lurah garwane pinten Pak Lurah? Setunggal. Setunggal Pak Lurah nggih? Nggih. Tenane Pak Lurah. Nah, sehingga saat ini kula ndek kanca-kanca artis pengajian nih. Artisku keren, jamaahku keren-keren le. Raffi Ahmad, Atta Aurel. Kemudian saya sing ngokeh janda malah. Wah. Aura Kasih. Wah. Selin Evangelista. Wah. Nikita Mirzani. Wah. Sing paling anyar, idolane Pak Lurah, Lucinta Luna. Ketoke wayu, mbasan tak rangkul, busine metu. Nah, artinya apa? Tantangan kita ke depan Nahdlatul Ulama itu semakin besar. Metodologi dakwah semakin berkembang. Undang-undangnya mung siji le, al-muhafadzatu 'alal qadimi sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Kalau Gus Miftah lebih baru lagi, wal akhdu bil ajdadil aslah. Yang terbaru. Jadi nyuwun sewu, saya banyak mendapatkan tawaran dari kampus untuk diberi gelar doktor honoris causa. Karena dianggap pola dakwanya Gus Miftah niku beda. Ana lonte diurusi, begengkek diopeni, poral dipangku. Tegasnya diajak ngaji ngoten. Wong mabuk ya tak openi. Ini tantangan dakwah kita ke depan dalam rangka menjaga ahlus sunnah wal jamaah. Karena bagaimanapun metode dakwah harus berkembang. Mila kowe sing kendele, zaman Nabi khatibun nas biqadri ukulihim. Kanjeng Nabi mengandalkan retorika dalam berdakwah, komunikasi yang baik. Zaman sahabat tidak lagi bilisan, zaman Kanjeng Nabi bilisan, zaman sahabat napa? Bil tulisan ki bahasa apa lali malan aku. Bil tulisan. Ora. Kok malah lali aku ndelok awakmu? Aku gara-gara ndelok Pak Lurah malah blank lho utekku. Zaman Nabi bilisan dengan tulisan. Zaman para sahabat apa? Mulai dengan tulisan. Zaman wali bisa kofah budaya. Milo memperkenalkan ajaran agama dengan menggunakan tradisi-tradisi dan budaya. Dimunculkan lagu-lagu yang membuat orang kenal dengan Islam. Ngandani pejabat kaya Pak Lurah supaya ora korupsi. Wali Songo ora perlu maca kitab bab korupsi, tapi hanya gawe lagu judulnya Gundul-Gundul Pacul. Milo sesulah Pak Lurah sambutan le. Acara selanjutnya sambutan dari Pak Lurah. Waktu dan tempat dipersilakan. Pak Lurah munggah panggung diringi lagu Gundul Gundul Pacul Cul. Ngajar ke babakan toharoh cukup nganggo lagu seluku-seluku batok. Ngajar ke lagu nyuwun sewu tentang kematian cukup nganggo lagu turi-turi putih. Turi putih ditandur ning kebon agung, sira kabeh tak tuturi, wong kuyin wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Lah besok cah ansor pengen ratakoni karo malaikat mungkar nakir gampang. Kowe mati kain kafan rupane ijo. Ora takoni karo mungkar nakir, soalnya apa dikira lontong.
Lah kula mun gadah cita-cita, Pak. Sesuk aku mati takoni mun kan akhir, "Man rabbuka?" Kula jawab, "Kamu nanya." Kiyebek cangkemku karo malaikat, cangkemmu Miftah. Bisa kok, Pak. Hari ini pola dakwah kita apa? Bil medsos. Mila Ansor kudu wani duwe gerakan le, dakwah bil medsos. Kemarin ada survei di NO Kreatif, Instagramnya NO Kreatif. Berapa follower kiai-kiai Nahdlatul Ulama? Ternyata begitu disurvei sing paling kathah nomor 1 kiai NO follower Instagramnya sinten? Gus Miftah. Follower Instagram kula luwih akeh tinimbang follower Instagram Nahdlatul Ulama. Sementara kelompok sebelah le, followernya banyak-banyak. Bu, jenengan kagungan TikTok. Umpama duwe TikTok, mbok yo sing di-follow niku tagar-tagar kiai-kiai NU. Ibu-ibu duwe Instagram. Follow kiai-kiai NU. Fungsimu medsos ki apa? Malah dinggo curhat. Duwe Facebook dinggo curhat. Bojone Pak Lurah jam 10 bengi nulis status Facebook. Aku kedinginan nih. Wah. Dikomentari karo tukang kendang, tak kancani po. Awake dhewe niku seneng Pak Lurah, ngumbar aib teng Facebook, teng media sosial sing ora penting-penting. Ini masalah. Kudune sing di-follow niku nuwun sewu. Akun-akun seperti Gus Baha, akun-akun seperti Kiai Said, Kiai Mustamar. Niku dieloni. Sing maulane mung Lucinta Luna, Gisel. Sapa meneh sing keren saiki? Sing ayu ki sapa saiki Pak Lurah? Walah gayane Pak Lurah ngapunten, rupamu isin-isin Pak Lurah, Pak Lurah. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Pak Lurah gadah napa? Gadah Instagram? Mboten gadah. Facebook? Oh punya. Aku bener dugaan kuwi. Lah Instagram cah nom Bu. Lah Facebook wong tuwa, modele kowe Pak Lurah ngoten iki. Ini tantangan dakwah Nahdlatul Ulama ke depan. Makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, umpama jenengan seneng karo YouTube, seneng karo Instagram, seneng karo TikTok, ikutilah pendapat kiai-kiai Nahdlatul Ulama. Didorong anak-anakmu supaya menjadi pemimpin-pemimpin Nahdlatul Ulama di masa depan. 10 tahun lagi, 20 tahun lagi akan ada orang yang lebih viral dibandingkan Gus Miftah dari Tulungagung. Amin. Wani le. Viral karena prestasi, bukan sensasi. Saya kira viral karena sensasi gampang Bu. Kulo tahun delok ning TikTok bocah nganggo jilbab kotange dibuka disoting. Hai guys. Nganuku gede guys. Akhirnya mau kecekel polisi. Saat ini napa-napa gampang Bu. Lah ngomong titik saiki viral lho Pak. Begitu sulit lupakan silit ngono ya viral. Akhirnya Bapak Ibu sudah jam 12:30. Saya harus berpindah ke kampung sebelah. Terus mbahmu murah ya dinyang. Lah yo rakat mau lho. Iki pengajian meh bubar mbek nyuwun pangapunten Gus, mohon izin nanti untuk dipandu pelaksanaan kotak keliling untuk dana sosial gerakan. Ora kat mau lho, meh bubar njaluk. Iki jeneng ngundang aku kon ngaji apa kon ngemis. Ayo siap-siap kotak infake, kowe nyanyi nduk. Aku tak ngopi. Iki sapa iki? Oh Ranas Madura to. Niki Gus Madura niki Gus Ranas. Status jomblo. Nah niku. Ayo nduk selawatan. Ranas penyanyi ini mening loh Mas Anas. Niki Gus Madura nih. Ayo, nduk selawatan. Kotak infaknya mana? Mau Joko Tingkir wis kok, rasido we. Terserah. Pundi kotak infaknya? Landi. Oi, kotak ndremise cepat. Iki tinggal apa danane le? Gerakan sosial. Nyawa tak sumbang aku 50 euro. Wow, padha piro ya? 800.000 lumayan lah. Aku ora ndudik rupiah soalnya. Wis nganu wae dolar wae. Ana ora dolarnya $100. Niki $1.400.000. Ndi panitiane? Wis ngaji murah kiai ini dirampok.
Ayo dok, selamatan dok. Shollu ala Nabi Muhammad. Ini panitia nih kayak. Shollu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizki wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.